معنا معكم الصباح بروفيسور جعفر هيكل تبارك الله عليك بروفيسور واعر زوينه بروفيسور vous êtes médecin épidémiologiste spécialiste en maladies infectieuses diplômé en nutrition et maladies métaboliques, diplômé en diabétologie, professeur de médecine préventive à la faculté de médecine, auteur de 170 publications et communications scientifiques, expert international en management sanitaire et économie de la santé, titulaire d'une maîtrise ES sciences en santé communautaire, d'un doctorat d'état en épidémiologie et biostatistique, d'un MBA à l'administration des affaires obtenu dans les universités de Montréal et Sherbrooke et une maîtrise ES sciences en leadership à la Revance University de Londres, auditeur certifié IRCA ISO 9001 14001 2200 OH SAS 18001, chef mission auprès du PDG du groupe New West International, directeur général du groupe USP Hospitalities Maroc 2006-2008, président fondateur d'Inisan spécialisé dans le management des projets d'infrastructures médicales et socio-sanitaires, membre expert du conseil consultatif de la Joint Commission internationale JCI pour le Moyen-Orient et l'Afrique du Nord pour la qualité des soins, l'accréditation des hôpitaux, membre de l'International Editorial Advisory Board IAB de JCI, une expérience en gestion de projets internationaux dans le secteur de la santé, Banque mondiale, PNUD, OMS, FNUAP, l'UCIAD, etc. Une expérience de plusieurs années en tant que responsable au ministère de la Santé, conseiller du ministre, chef de la coopération internationale, directeur régional de la santé à Casablanca, président du Collège national des médecins gestionnaires. Tu parles 4 langues, l'arabe, le français, l'anglais, l'espagnol et professeur Jafar Heikel, ceinture noire, deuxième dan Aikido. L'Ehdar et l'Af. Bienvenue à toi. Merci beaucoup. Ok, est-ce que السمنة بدات في حيت كنعرفوا بلي السمنة كاينة في الامريكان عندهم بزاف السمنة بدات في المغرب السمنة. Ça commence à être un problème de santé زعما important لأن السمنة في المغرب تقريبا 18% ديال المغاربة sont obèses و 32% en surpoids, ce qui est incroyable. Ok. La différence entre être en surpoids et l'obésité. Le surpoids, c'est un indice de masse corporelle ما بين 25 حتى 29 ونص. وفوق 29 ونص, c'est l'obésité. C'est l'obésité. Voilà, c'est des critères, une mesure. واخا une mesure. Donc c'est ça la différence entre l'obésité et être en surpoids. Mais de toute façon خاص الواحد ياكل مزيان باش يتهلا في صحته باش يحس براسو مزيان. خاص يبدا شنو النصيحة الأولى اللي كتنصح الناس باش يكونوا يعيشوا مزيان. باش يعيشوا مزيان اولا خصهم ياكلوا مزيان. شنو ياكلوا مزيان؟ اولا ماشي تغلق اولا لا موين دي روبا شي لي ماروكان اي انتر 5 à 6 minutes في الفطور واقفين ولا ما تفطروش ولا قهوه وتيجريو هما واقفين هما في الطوموبيل ميم لي زانفون لي ادوليسون دونك سي ديجا l'erreur monumentale. Déjà, il faut prendre le temps de manger 15 à 20 minutes. C'est une façon de se socialiser. ولا بدا بيناتنا مع العائله مع الوليدات مع الاخ مع الوالد مع الوالده. واحد كينوض معطل كتنوض كتجري. ايوا ما تنوضش معطل. نوض في الوقت. Il faut savoir manger quel type de repas. Les protéines, les lipides, les glucides. واحد التوازن. كل شيء مومو توازن. كل شيء خص الميزان. خص تكون مريقل. تريقيل. دوك الواحد يفيق 15 قبل. من الوقت ويفطر مزيان باسكو الفطور جلسه اساسي c'est parmi les repas les plus importants. Ok, c'est quoi le top parce que il y a un proverbe qui dit il faut prendre son petit déj comme un roi. Exactement. Le déjeuner comme un prince. Et le dîner comme un pauvre. Voilà, ça marche. OK. Ou le goûter comme tu veux. Laisse le goûter. Une collation pour les jeunes. Pour les jeunes, la collation c'est important. واخا. Et donc الواحد الصباح شنو احسن فطور؟ زيت العود اتاي خبز. يمكن شوف بسيط خبز شويه زيت العود او شويه الفرماج ولا شويه الزبده باتاي ما يكونش فيه السكر بزاف او قهوه حليب. faut qu'il y ait des céréales, il faut qu'il y ait des protéines. بيضه مسلوقه. un peu de charcuterie لا بغيتي خص يكون شويه البروتينات شويه الدهنيات وشويه السكريات ماشي عاوتاني غير 4 طروفات الخبز مع الكونفيتور وبالزربه شويه الزبده وواحد اتاي كله عامر السكر ولا واحد 5 شفنجات وجوج ديال المسمنات باش مزيان لا مره ولكن ماشي كل نهار جوج 3 شفنجات وجوج مسمنات لا واخا بزاف. الحرشه 100 مزيانه الحرشه سي دي سيريال. واخا البصاره مزيانه حتى هي مزيانه الصباح. شوف كل حاجه في الماكله ديالنا كمغاربه اساسيه ومزيانه ولكن غير الانسان
مره توازن ما يقويش بزاف بحال اللحم 2 مرات في السيمانه ماشي كل نهار سي والخضره بزاف الخضره فواكه واخا صباح دوك اللحمه 2 مرات في النهار في السيمانه بون بروفيسور جونفي كون فاس هاد الصباح على قبل الانترا دومون الصباح بغينا نديرو الوغ اعطينا ان كلاسمون ان توب هاد الصباح ديال باش واحد يعيش مزيان مهلي في صحته عايش بتوازن شنو خاص يدير اول حاجه شنو هي ياكل مزيان دابا ياكل مزيان فيها بزاف ديال الحوايج هادي ياكل مزيان فيها عطا الله ما ياكل مزيان يعني ما يقويش بزاف اكيليبري اكيليبر ماشي بزاف ديال اللحم ماشي بزاف ديال الخضره 2 مرات في السيمانه السمك 2 مرات في السيمانه دواجن 2 مرات في السيمانه داكور خضار فواكه كل نهار والطريف الخبز كل نهار ماشي 2 خبزات في النهار واخا هادشي راه خبز حنا كمغاربه تنبغيو الخبز هناك واحد علاقه الحب مع الخبز كبيره جدا سي ان دي اليمون لي بلو كالوريك سي مومو 100 غرام دو بان 100 غرام دو بان سي مينيموم 240 كالوري وي وباش تضيع 240 كالوري سي مومو خصك تطلع فوق الطابي افيتي 6 40 مينوت افيتي 6 40 مينوت باش تطيح 100 غرام ديال الخبز 100 غرام شحال 4 خبزه ولا شحال لا 100 غرام هي نص كوميره وي سون بور سون كونفيتور سون غير حرفيه تاكل نص بريزنا حرفيه خاصك تطلع تطابي 40 دقيقه فيتي 6 ناري دوك فاش كنت كناكل انايا الخبز بلي بات راه كنت كنفرقع السكور انا ديك لي سكور كيطلعوا كيضربوا في السقف ثاني حاجه التربيه البدنيه على الاقل 3 سوايع ديال الرياضه في السيمانه شوف الرياضه ماشي خصك يكون عندك فلوس تمشي في شي صال ولا تقيد في شي صال يمكن لك تمشى حدا دارك يمكن لك تمشى في لاكوت يمكن لك دير شويه لي زابدو في دارك زربيه جلس في دارك ماشي ما عنديش الوقت او ما عنديش الفلوس باش نمشي l'exercice physique tu peux le faire gratuitement في الدرب ديالك في الحومه في لاكوت في اي بلاصه 3 سوايع في السيمانه وما تقولش لي ما عندكش الوقت واخا كنلعب كره مزيانه طبعا واخا ثالث حاجه بروفيسور تعرف رايك une meilleure gestion du stress comment gérer le stress c'est-à-dire chaque chose prendre du recul par rapport aux choses de la vie d'accord le cimetière est plein de gens indispensables ne nous sentons pas indispensables restons modestes et ayons une vie plus saine plus calme c'est-à-dire que moi j'ai stressé toute la journée stressé داخل شي مشربن ما الشاربون عندك فاش comment tu gères ça comment tu fais pour comment tu fais relativiser les choses on n'apprend plus à relativiser Momo il faut relativiser les choses de la vie on relativise pas on est dans la voiture on est stressé on klaxonne on est énervé on sort de la voiture on est énervé on arrive chez toi on est hyper énervé d'accord il faut à un moment donné fermer les portes واحد تعصبتي تستريسي في حاجه خليها واخا خرج بالخدمه شوف الناس في رمضان مع الوحده ولا مع الجوج والله ديما خلق سي فري regarde comment ils sont regarde dans les voitures comment ils sont regarde au bureau comment ils sont اي واحد اللي سولتيه دابا واش انت مستريسي كلشي تقول انا مستريسي نهار غادي تجوج وهو مستريسي وي سي فري كاينه هو غادي يفرح نورمال غادي مستريسي سي با نورمال رابع حاجه écoutez de radio. Exact. Écouter de radio, c'est bien aussi pour la santé, c'est bien un peu de musique tranquille, بخير. Après الواحد يجير son stress, يجير sa vie, mais c'est équilibre. ما تقويش بزاف حوايج. كل شيء توازن. Merci beaucoup professeur. Avec grand plaisir. Merci beaucoup.